nagsusubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na paan. Hindi ka, noong dinabot ang na magiging Siya na anas tinong tubig kalal, talo ka kasi. Newsway. Headlines kan mga Milaor, Camarines Sur. Ang milyon pesos na kantidad ni Shabu na recover sa sarong suspect sa anti-illegal drug bypass operation kan PNP Naga. Naga College Foundation Central Student Government nagkondusir ng outreach program sa Kamaligan. Daw na ini, ako si Antoinette Eduardo. Tapos maka-eksperyensya nin flash flood, kanakalihin subuot maaapektaran ang probinsya kan low pressure area as in southwest sa nasabing banwaan. Siniguro ng forces po namin dito sa LGU. So to speak po, immediately po after ng mga ulan, of all the range, floods lang po ang nangyari. So, and mabilis po umupa yung tubig. Kumbaga, passing lang po yung tubig. Kasi po, continuous po ang paglinis, ang pag-desalting, ang pag-dredging po namin sa mga kanal. sa banwaan ni Nabua, Camarines Sur, nagpaluwas manin memorandum si Nabua Mayor Attorney Fernando Simbulan na nagsusugo sa gabos na mga opisyal kan barangay na bantayan ang mga landslide as in flood-prone areas sa indang lugar. Malinig asin magkondusir nin declogging activity sa mga kanal asin magkondusir nin bandilyo sa mga yaon sa hababang lugar. Ang lakdang na ini kan LGU Nabua, parte kan sa indang preparasyon sa epekto kan low pressure area asin kan southwest monsoon. Sa iba barangay tanod kaibanan kan mga barangay officials sa 27 barangay sa syudad